Lasi jasemet pet la pherangke kepha alamthe abangke tove pen tumi pen pi to dap pen lapuson la nelitum neli lapen hala Angtong Engti hai alangli nelitum banghini alamthe pen mangse penang social media along lahai kaprek prek lam kapincha tap halason mangse theklong-iklo. Si halaso along abangke jasemet pet neli kipu kangtung abangke kechengsi neli kipuji abangke non apor press meet ke-call pen Karbi hijan angbong lamvoi kachipi, Karbi hijan angbong kachipincha, Karbi hijan angbong kachejong lapen Karbi hijan angbong lam kachipangjar hala non apor laso press meet ke-call abangke therak duk. Katherak pi apot ma pulotangte, non malom abangke langnang pulotangte, komat aphan anghoi pen kapasunji. Karbi aphan longle patta, Karbi atum, Karbi Anglong along non-tribal atum longle patta nangcheraiji. Karbi akhei aphan Karbi Anglong along nangkedo akeche atum nangkelangphlot Karbi akhei aphan nanglangphlot asonsi non nangman. Halaso apor ahut chit si non Karbi ma bang ma, parok ma bang ma, Karbi Anglong alongle parok aphan piji ma pipe ma lapuson angkangpi labangso Karbi lapen parok angbong labangso alam ke kedo chit apor ahut abangsi non apor methang Karbi hijan angbong lam kacheber, kachipincha, kachiputot, kachiningje atum lamvoi kachipi hala abangke kali lapen halaso apor abang kali lapen halaso abang therak duk. Lasi non laso along abang neli kipu kangtung abangke alam ke thangnat ta kali. Alam ke achiso-et. Alam achiso-et abangke neli kipuji abangke mass joining klemnoi. Mass joining klemlo party nelitum ke non thangnat party along kacherapdun ta ave. Mass joining klemnoi, mass joining keklem pen kopi ko-an kopi angdeng ma chesorsai sorsai noi hala nangpudun athai ave. Mass joining keklem along pen nanglitum dak kaprek prek lam chesorsa la chiputotlo, chiningjetotlo, dak kaprek prek angdeng do-ikpiklo. Si halaso along abang neli kipu kangtung abangke alanglitum non apor abangke mass joining keklem apor along abangke kalili kalang lang lam kepincha. Mentune pang pupo Karbi Anglong along jongsi non jongsi akehai Tuliram Ronghang chipu abangke neli jongsi CM arpu pen jongsi kisunlo pulotangte, neli jakong avelo pulotangte, Karbi Anglong along next CM pulotangte labangke Angtong Engti Kathar kali lapen ke Litsong Rongphar alanglitum banghini aphan tol ning kachethe, alanglitum aphan abangsi nelitum abangke hirjume ne pidunlo pu abangsi mentune abang pupo. Mentune abang puthupo, o Litsong pen nelitum ke ang, nelitum ke relation mesen pu pai puthulipo. Ako non abang kiputhu abangke Tuliram Ronghang kehai aphan neli kapinrem kejong kechok keklem ke, keklem kedam kechokche kejong kapinrem halaso abangke neli methang nehem neli rit aphan, neli methang Tuliram Ronghang aphan kangton kangthi kaningje ke hala abangke neli methang jongjong ale lapen par abang ta labangke keringji aphan pusi pu. Lasi alam karjulong abang ta kangne kangtung, kangne kangtung abangke pini akehai Tuliram Ronghang aphan kangton kangthi kaningje kiputot kangsai lapen lam kejong halaso kejong Tuliram Ronghang aphan kangton kaningje halaso ador lapen anam neliphan komatlo nangpipo ke. Jongsi alangli jongsi lapusi lam kapincha je Tuliram Ronghang aphan kangton abangke Litsong Rongphar ke abangke hem rit ta chelang nangkok pusi hem rit kachelang-iji aphan pusi pu. Tangte Tuliram Ronghang aphan kangton, Tuliram Ronghang aphan kaningje, Tuliram Ronghang kejong kipu, halaso ador, halaso anam komatlo neliphan nangpipo ke. Komatlo neliphan nangkejongpo ke. Karbi Anglong along ke keplang kethenei pulo pulotangte komatlo pulotangte akehai Tuliram Ronghang helo. Karbi Anglong along hem kethenei kachikim komatlo. Karbi Anglong chot kali, Assam angkangpi hem kethenei kachikim komatlo pulotangte akehai Tuliram Ronghang helo. Lapu-an keplang kephi amonit aphan neli lam alangphan ka-criticize kejong kaningje kipu, halaso abang neliphan abang komatlo labangso ador lapen anam neliphan komatlo nangpipo ke. Lasi, halaso along jasemet pet abangke, non jongsi ahok hak jongsi tangka aphansi keklemji, tangka aphansi, hem rit aphansi kechematha, edon era aphansi chematha, ehem rit aphan jongsi chematha pulotangte, la tangka kedonei ke-ongnei akeplang kephinei Karbi Anglong Autonomous Council kachari akehai Tuliram Ronghang along alanglitum along alangli along masi neli ta cherapdun, cherapdunpo, neli tame alanglisi dodunpo, neli tame alangli alongsi klemdunpo. Non abangke alangli pu abangke Karbi Anglong Autonomous Council kachari akehai Tuliram Ronghang aphan kangton abangke labangke amethang kereng-iji aphan pu. Komatlo neliphan tangka sikai sinai pipo ke Tuliram Ronghang aphan kangton ke. Komatlo neliphan sang imu nangkethonpo neli Tuliram Ronghang aphan kangton abangke. Halason abangke rat atum abang ta non ongdung rat atum ta manghu he, ongdung rat atum ta kamatha kaphere halason kali tame konane konane abang halaso alam ke asap bet le do tame halaso abangke non Karbi Anglong sensitive chit apor abangke halaso abangke nelitum lam klar abang chipi nangkok. Lapen nahok rat ahongjai along tame itum halaso abang chethan nangkok. Lapen anpar abangke mo pensi pulo, Non apor abangke ilitum non lang nang pulotangte Karbi Anglong Autonomous Council arnisi Bengali samaj atum kaningje ke Karbi Anglong angkangpi arat aphan pho-etlo. Halaso angbong ke MP aphan ta pholo, halaso angbong ke Tuliram Ronghang kehai aphan pholo, halaso angbong abangke MLA do-an aphan pho-etlo. Pini neli kaningje alam, neli Karbi Anglong along ke pini Bengali samaj aphan pini neli ahin pen lam voipilo, neli ahin pen ningjelo, neli kaningje pen penang an Bengali atum abang support ta neliphansi lam nang nangchedon, ahok lo nangli kaningje lapen a support si longlo, penang atum Bengali abangke lam ta ningje nodak nangthak nodaklo. Halaso apor chit labangso lam voi kepinai komatlo kepinai pulote labangso lam voi kepinai abangke pini Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM si methang si lam voi chepinai. Karbi Anglong Autonomous Council kachari bom along akehoi atum si pini alangtum lam voi pinai. Karbi Anglong along kachari halabangso government BJP IT cell atum si latum reply pinai, tame halaso abang latum reply pipe. Neli ahin pen reply pilo. Neli ahin pen Bengali akhei atum aphan neli reply pilo. Halaso reply kipi along abang neli kamatha abangke as a whole Karbi angkangpi apharman si neli lamthe chepaklanglo, lam voi pilo. Halaso lam voi kipi pen abangke alangtum abang ningje athai abangke do-o-edetlo lapen ningje nodaklo. Neli kamatha abangke halaso alam kaningje apot asap vet tame Karbi aning dolo apot. Jonghe che-criticize, jonghe chetonte, jonghe chepu chejong pusitame, konane konane ke asap vet tame chorolo, lapen aning kangsam kedo ibon pu kali, non abangke nangpinrem, non abangke kaprek prek alam kapahancha, kekle, kachejong lapen kacheber aphansi klem thurong. Lasi non abang neli keputhu kangtung abangke lapen angkrak pen nelitum birta kelongthu. Non keputhu kangtung abangke Bengali samaj atum labangso statement abangke che kebe aso atum pidet aphi abangke lam voi ke kipi ke helopik alam lo, longle apatta nangpipo pu abangsi kaningje cheng-etlo. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum. Amat non halaso along abangke neli ahin pen, nelitum ahin pen lam voi pilo, lamthe chepaklanglo, non abang klem nodaklo, Karbi Anglong arat athurpaklo, jongsi longle patta kipilo pulote Karbi Anglong ke me kecholo pu halaso abang paklanglo. Halaso pensi Karbi Anglong prung dudolo lasi. Non abangke longle apatta abang pi longle lapen labangso lam voi kipi apot tong akehai Tuliram Ronghang non apor chit la keche aphan lam voi kipi chit apor. Keche aphan kethak chit kethe, keche aphan monon phit monon benda mo pirthe sining rure tik tame Bengali ponoi, Bihari ponoi keche kebe aso atum along dak Karbi Anglong along abangke lam nangningje asoi avedet nangji pu halabangso nangkipu. Halaso nangpu longledetji aphan nang lam voi kipi, halabangso lam voi pidet apot tong neliphan lapuson lam kapahancha pen neliphan nangkeber aphan kabor-i ma. Non la laso ateng pulo tangte Bengali samaj atum alangliphan pressure pilo lapen nelitum angkrak pen ta penang an birta longlo, Bengali samaj atum abang penang an abangke alangliphan pressure pilo, longle patta pi longle, lapen anparta me la Bengali samaj atum pen penang atum lapen non malom laso eviction keklem, hem katharle nangji pu lahai kadokave alam kepon, halabangso alam apot abangsi alangliphan penang an pressure abangke pilo, lapen penang an tonglo, kali pulote nangliphan anghoi pen nangpasuntukji pu hala an pressure tame penang an alangliphan abangke tonglo, halabangso si nelitum abirta long lapen chinilo alam laso alam abangke. Lasi halaso apotsi nelitum aphan non dak longle phelang jok nangji pu, Karbi atum longle phelang kachepangbo atum jok nangji, Karbi atum longle phelang chelong-et nangji, Karbi atum ko-ansi long, parok aso atum longle phelang kacherai bong halaso longle jok nangji pu, halabangso kachesong atomon nangpabopji lapen nangpamepji aphansi halaso abangke akehai Tuliram Ronghang abang laso bidi langno abangke klem. Halaso abangke kadokave Karbi Anglong arat do-an chinilo. Lapen thekphrong alam lo. Non abangke lasi non apor ke jonghe pirthe neliphan jonghe le ning nangdokde noi. Angtong Ingti akehai aphan jonghe le ning dokde noi. Non apor keche pen Karbi, Karbi pen keche, Karbi longle ma keche longle ma pu kachejong kachipu apor abangke akehai Tuliram Ronghang ta aning angthin along ke Karbi aning dolang pulote la-an ke non apor abang sapso chekhang chet nanglang pulo. Non apor le lam voi kachipinei kali, non apor le kacharboknei kali, Karbi aphan keche atum aphan kapangnek choinei akam kopilo itum kedo ke. Pirthe chipu nang, chejong nang, chipinrem nang, kopima kacharbok kacharbok nang tame apor do chasonda. Halaso apor abangke akehai Tuliram Ronghang ta chinitha. Koso aporsi Karbi angbong party komantusi pathinei ma, politics komantusi pathuji ma, komantusi kacharbok, kachejong, kachiputot, kachiningje tot ma, hala abangke akehai Tuliram Ronghang ta komantu aporsi lam kaningjenei ma, hala abang charlitha nangli ta. Non apor kali, non apor ke, non abang ansi akehai Tuliram Ronghang aphansi anghoi pen kapasuni pusi pu, akehai Tuliram Ronghang koso party ma pu kejong pen ilitum lam voi kipi kali. Akehai Tuliram Ronghang BJP ma Congress ma koso party along kedo pensi alangli lam voi kipi ma pu, halaso sung lo pen lam voi neli ahin pen kipi kali. Neli kapangthek ke akehai Tuliram Ronghang ke inut Karbi, lapen Karbi Anglong Autonomous Council anghoi ke inut Karbi anghoi pu kamathasi itum lam voi kipi. Longka sang kedam sangrem, Hojai kedam sangrem, tovar kedam sangrem, komat ajoine lo? Karbi angkangpi ajoine. Ta non apor ta methang kong kachirungji non apor konane konane kenangsot along abangke kacherap kachesupport kalisi non aporsi keche atum aphan aning kaparong asai keklem. Halahei lo ma Karbi a'ot lo ma? Karbi kachinghon ke lapu anat lo ma? Bengali samaj atum lam kat lamthe chepaklangdun, ano kangthong chekrong-et, amek kave chekrong-et, angho kave chekrong-et, BJP kachari atum. Tame pini abangke alangtum non apor abangke Bengali samaj aphan atumi tumi dikha si neli lamvoi kepilang. Atumi tumi dik lamvoi kepi pen Karbi Anglong arat atum aning arong jibon pusi matha. Aning arong pen lo kadokave ta lamvoi kepi pon pen ta akehai Tuliram Ronghang abangke haladak abangke aning keso lapen aning keho abang do thurong. Pi apotlo pulote Bengali samaj aphan lamvoi pidet pu. Lasi, laso abangke party pu alam ta apor do, komantu aporsi kacharbok nangji ma, komantu aporsi kachejong nangji ma, komantu aporsi kachipu nangji ma, halaso apor abang apor lang pamesi monit atum lam ningje nangji. Nangsorsa noi komantu ma nangsorsa nelitum aphan, tame apor do jar apor ta. Asitin a mass joining program along, mass joining program klempo, halaso mass joining keklem ta inut amonit aphansi batai phli batai pho mass joining paklemji. An inut amonit aphansi abatai batai mass joining paklemji. Halabangso mass joining apaklem along abang ta, halaso mass joining kapaklem along kecheng pen hala mass joining nangkejoin atum aphan ta training pilang, script tok pilang. Pini abangke nangke Litsong aphan sorsa nangpo, pini ke nangke Angtong aphan sorsa nangpo, pini ke nangke komane Ajay Kathar aphan sorsa nangpo, hala script tok pamesi, halasi media aphan hangpo dak paningje. Party klemdoi klem nangne pu kali, hala le neli pu kali. Ta non longle phelang along abangke ladak ke party atomon palut dangne ladak abang. Longle phelang non ningkan hini sose erset prungset kachesong pen emethang ehem rit pirthe chetene lapen ivi phik ing-i buprup aduk abet pen itum dode sangse kachesong longle jok nangji pen penang ana longle joklo, penang ana longle abangke Karbi atum longle chinghon nangji pu halaso abangke Karbi atum along non amek pranglo. Tame halaso along abang pen non ke halaso atum nangkejapchit apor ahut non Karbi Anglong Autonomous Council atum party song penang ansi heta KSA atum chesonglo, ongdung song atum chesonglo, halaso abangke nanglitum ahin pen ta labangke Karbi a-ot abang labang nanglitum chechinir tha. Lasi angkang pi arat aphan neli hala neliphan nangkarbok alam abangke neli jasemet pen non apor kopi apotsi itum among kachejong nangji ma pu ajoine si neli jasemet ke pherang kenai ko. Hala non CM kaningje kapincha alam ke lahei Karbi Anglong Autonomous, Karbi Anglong angkangpi arat chinilo. Pini akehai tangka maha aphan pule Karbi Anglong along keplang diphi, Assam State along keplang diphi, inut a CM pulo pulo tangte akehai Tuliram Ronghang helo. Tangka maha ajoine pen alang alongsi dodunpo, tangka maha ajoine ehem rit aphan alangsi dodunpo. Pini Tuliram Ronghang aphan kaningje lapen kipu karbok neli sikai si komatlo neliphan nangpi abang do-ik ke. Lasi, mentuni abang pupo, ningje ning ningjo noi, puling puno puthai avelo, lasi halaso along abangke, neli non kenangsot along abangke, man ta chipi thek nangji, kenangsot along abangke, ardi ta chipi thek nangji, kenangsot ahut along pule chinghon ta thek nangji. Lasi, chethan aling ta, non adunthu abangke, ako ipi atum abangke, Angtong Engti Kathar akehai aphan abangke, Sarthe Phangcho case kachedan ahut abangke, tangka lakh pho pidunpo. Angtong Engti Kathar aphan abangke alangli arideng le tangka lakh pho kipi kali, komane case chedamlo advocate aphan abang lakh pho abang pido mane. To alomso komat thade nangto halabangso lakh pho abangke Angtong Engti ke akehai aphansi arideng si pilo. Case apharman si alangli jongsi tangka pilo kipi nangji abang kalima alangli. Karbi Anglong along non case do-an ke alangli si tangka pijap nangji abang alangli kipi nangji abang kalima alangli. Pini alangli tangka pilo, case pilo, haidetlo, Sarthe Phangcho along le ta, case pidet pen ningkan ko-an chesongdet pen aphisi, case ta kehai ta kehailo. Kehai ta kehailo, alongle ta jok joklo, Karbi atum chesong nangpiklang case haidet aphi ta. Pini alongle jok vanlo, alongle jokdet, pini ta karhap kanhok doma. Jongsi pini lakh pho lakh kep atangka pen pini case kipi apharman khei aphan amen pen jongsi court kipi along tangka pidundet pen monot phita puson tangka khei amen pen tangka pidun nahok ta. Ako lapen anparta kalilang. Nangli jongsi laphan se jongsi mane aphan lakh pho lakh throk kipi atangka jongsi nangli jongsi chematha thek pulote pini Assam angkangpi chethang phlup la-an ahem thepo kikim, konat atangka si laso hem thepo kikim ma, halaso answer abang rat aphan chethan tha. Nangli dorma kono Karbi Anglong Autonomous Council dorma kono kedo ke suri phlikep phokep si do. Suri phlikep phokep dorma pen angkangpi Guwahati angkangpi longle kenam. Dak Karbi Anglong angkangpi chethang phlup labangso property konat pensi kevang ma halaso lamvoi abang nanglitum chepitha. Lasi kachejongji pule itum kachejong thai dopik, kachipu le chipu thai dopik. Non apor lam kacharbok nang, non apor kachipu ta therakpik neli non apor lamvoi kipi nang. Parok aso aphan katang nek long, parok aso aphan aning kaparong long, Bengali samaj aphan aning kaparong long, Bengali samaj aphan alom kapathe, keche aphan alom kapathe, non apor lam itum lam acharbok nangpo ke ilitum. Lasi, Karbi Anglong angkangpi do-an arat aphan nami, longle phelang alam pen ke kachelem ta kali. Longle phelang non kachesong laso keklem kedam le kachiputot, kachipanja, komat aphan kaparemji, komat aphan kapahaiji pu kali. Longle phelang batdet pen, longle phelang aphan aphi bikok pen, kopi konat koso lama party keklemji, kopi kolama kacharbokji, haladak abang charbok nang, chipu nang, chiningje nang haladak abang. Lasi, Karbi Anglong rat do-an atum sami, Angtong Engti akehai aphan ladak dak rat atum kemanghu nanglang ave, ha ningkan kep aphrang, halaso abangke akehai Tuliram Ronghang CEM ta man melang. Halaso apor Karbi kecheng aphan mane tangho, kopine tangho. Mentune GGKSA klem, mentune suri kep suri ingkoi tangho pu. Halaso keklem ahut ha ko mentune HS kacharli bom ahut alam ta, pini halaso ke BJP along le kedo kalilang. Halaso ke Congress along CEM ta halaso ke man melang. Jongsi itum lapu pulang pulote te akehai Tuliram Ronghang ta lason pulo tangte alangli ta ASDC alomso dolang, Congress alomso dolang, pini achoi ko-an ne kachelar tanglo alangli ta. Lasi angkangpi abangke non alanglitum pisi klem ma pulo tangte Karbi Anglong along non longle phelang kachinghon, longle phelang amen pen kachesong karjap, longle phelang amen pen keklem kedam halaso abangke non Karbi Anglong along kapamep chokji lapen, kapamep chokji lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kala inglong aso aphan abang aphi bikoksi Bengali samaj along keklem atum aphan, Bihari atum aphan, Bengali atum aphan, Keche atum aphan, labangso alom kapathe, lapen alangtum aphan keraiji, lapen longle patta kipi longpetji aphan isi bidi kanglimsi, labangso kachesong atomon nangpajap laso bidi langno abang keklem. Lasi, alam abang lapu-an lo, asapso, politics puta ajat ta angdeng do, politics puta apor do, politics puta angdeng do, politics puta chechini nangji. Pi alongsi politics pathu nangji ma, koso alongsi politics pathu nangji ma. The non longle, Karbi atum longle patta che-otdong pen, mane parok cheraidet. Karbi atum longle patta che-otdong pen, komane parok longle chehangdam komane pen harlong pensi varak ak dei halaso Karbi atum aphan. Karbi atum longle patta che-otdong pen, alangtum aphansi ketheng kechok kardetji. Halaso longle pajok nangji pu hala ke kachelem kali. Lapen hala ke party alam dak ave. Lasi, laso along abangke Karbi, BJP kachari a-Karbi atum do-an atum noi. CEM kehai pen chenglok, MLA kehai pen chenglok, MP kehai pen chenglok, halaso along abang kadokave do-an tame labangke nanglitum matha pame nangji pen ning chirui dopet nangji, lapen tumi tumi dik neli ke ladak ke komat a-party alongsi keklem ma, Amarsing Tisso kehai komat ma Tuliram Ronghang kehai ke neli hala phak the neli lam kaningje. Nanglitum chobai lang-iknoi neli statement ke Bengali atum aphan neli reply kipi, halaso me a-video lang-iknoi. Haladak ke angkangpi Karbi pusi tangrom pondet neli. Lasi halaso abangke anuttin chematha nangji, chero adim chero nangji, chinghon adim chinghon nangji, lasi kadokave do-an aphan tame, neli ahin pen abangke jasemet pet rat aphan neli lam klar kipi nangji abangke, neli ahin pen la-an chotlo. Lasi Angtong Engti kehai aphan ladak ning kebi nangji thai ave, alangli arjap thip, thir thip lapen alangliphan kamatha nangji ason ta ave lapen neli ahin tame lapen mo arnisi jongsi neli kesanglo un-elo pulo hala ke rat aphan chongthui set pen neli klemkle, neli jongsi kelak tanglo, kesangji pulote halaso arni pensi sangkok neli. Keklem apot, klem pamelo, ing-ibu prup si klemlo, epran chethongrut si klemlo, non do sangram, dam sangram, klem sangram, neliphan Lanka pirthe neli hem chedam sunai he. Suno neli halaso along, Hojai pirthe neli sangram, pi apotlo pulo tangte, Karbi angkangpi apharman abang kaita neli lampar ma halaso parok aphan thak-undet. Halaso Bengali atum aphan thak-undet. Apot pi apotlo pulo tangte, neliphan abang asapso nangpangthek abangke lichet aso si neli chetheklonglo. Konane konane neli angring chetheklonglo. Charjura charjulonglo. Pi kopi apotlo. Lasi halaso abangke anuttin chechini nangji chematha nangji, lasi kadokave do-an aphan tame, pherangke do-an aphan tame neli ahin pen la-ansi lamthe abangke paklang cholo si, choro-iklo, kardom. Longle phelang alam ke aphuthak mate longle phelang aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen, khei atum kepathe pu tong puji ma mate, party. Party si pathe pu tong puji ma. Non ateng jongsi lang nang pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council kachari a-CEM ke labangke party si kapathe. Longle phelang lapen khei si kapathe pu asonte pini koso kopi angdeng si keklem nangji hala abangke ilitum chechar-etpo pulo. Pini party kapathe ajoine si pini elongle phelang ta pini nangjorbom tanglo. Pini party kapathe ajoine si pini halabangso party ahin pen abangke nangli party pen kaprek abang pirthe chechar checharche. Party pen anpar ke pini nang pirthe ke nangli kaprek pen jonghe Karbi punoi pirthe jada checharche. Longle phelang nangbo bomlo pini labangso khei kapathe pu asonte pini non tribal aphan pini keraya kenang avedet pulo. Pini labangso party jongsi pini pathathe pu asonte pini non tribal atum pini ladak, Karbi Anglong Autonomous Council along abangke pini Keche atum pini ladak la-an nangsar lang-ong avarsai komat lo pini pulo tangte labangke pini chethek phrong alam lo. Lasi jongsi ahok hak pulo tangte alangli keklem un pangdeng un do penang an along ke. Lasi kemesen along ilitum cherapdunji alangli along. Kemesen along lapen kenangsot along abangke nelitum ta alangli along abang arjap un thipji. Sitame lasi mo pen nelitum pulo ke, neli ahin pen pulo lasi apor do jason ta. Khei pen kapathe nangji adim do lapen party politics pen itum keklem nangji adim do. Lasi halaso abangke alanglitum abang ta non ateng pulotangte alangli abangke Karbi atum ke pini arni anta labangso party kapathe ongsi kijutlo. Karbi atum ke song kapathe ongsi kapajutlo. Karbi atum ke dhorom kapathe ongsi kapajutlo. Ilitum ke ehem idung rong isi vet tame itum ke chedam che chemangve. Ehem tikup komane a Bihari Bengali longle nangcheraidet pusitame netum a party longle kali hadak itum cherapdunde. Nehem tikup along komane a Bihari le longle nangcheraidet mane Bengali nangcheraidet ta laso longle ke lang itum party atum alongle kali lang itum bang alongle itum ke lang chejok ne bang ha kaprek party atum paklem nangkok ke. Ke kone kon rapet. Lasi halaso abang itum abang chingsai pamine si ningkan hini sose party song dhorom kali Karbi tangte Karbi pula Karbi chepathe sinang. Dimasa atum ason jong hele thekthe rong aso jong hele luvok amri tame nelongle puke Karbi atum ke hala Dimasa atum chinghon thek pusi Dima Hasao pini Chief Minister rudam un-e. Dima Hasao non Karbi Anglong pen jongsi Dima Hasao jongsi gate kilutlo pulote hadak ke Assam butin de tama Karbi Anglong ke itum ke runvang. Dima Hasao along hadak ke jong hele thekthe atum hadak ke longle cherai thek. Ne longle do nangji lapen longle cherai nangji pu ning matha do tame Karbi Anglong along abangke kethek atum si longle kechejor. Dima Hasao along abangke kethekthe atum abangsi elongri ingchon nangji pusi kematha, Karbi Anglong along abangke kethek nei nei atum si dak abangke longri elongri phelang elongle phelang ehem rit kachejor ekhai amen kachepave abangke pini kethek atum si dak abang klem thurong ilitum. Lasi pirthe Karbi atum abang ta pini jada party noi, pini BJP along keklem atum noi, pini Congress along keklem atum noi, pini nangli APHLC along keklem atum noi. Party angdeng abang itum chephlak thek lapen song keklem angdeng punoi nangli longle phelang lapen party lapen khei abang halaso abang chephlak thek chingsai thek nangji. Halaso chingsai thekthe pusi nangvir rangranglo nangkevirlo lapen halaso nangkevirlo abangke non pini abang komane ke chitum angbong achejok thotsi Karbi Anglong along ke atomon party ngiling achok. Komat aphansi anghoi kapangni man achok. Komat